Hello, kei ka min Tual Khan Suan hi. In tuni-in ah Zomite sungah zong i kisap ahi mihing hamphatnate khuavan nuai tangkona, Universal Declaration of Human Rights a cih, Zomi Zopau a zang mite a dingin a theihhuai thu, pulakna, tangkona, genna hong nei nuam ing in ah, hih tawh kisai in ah a masa in ah hih lai hong teikhiatsak pen Tual Khan Suan hi in ah, Manglai ah proof reading hong bawlsak, hong nusiasa Sia Khup Za Go, Reverend Khup Za Go hi in ah, ama tungah zahtakna le lungdamna tampi i gen hi. Tua khit teh hih kammal tawh kisai in ah lai a kitei takteh a kisam kammal pawlkhat, Zopau tawh a kidong Sia Khoi Lam Thang, Reverend Khoi Lam Thang tungah zong lungdam thu ko hang. Tua khit teh mihing hamphatnate khuavan nuai tangkona pen laibu a bawl ngiat in ah Zomite ngah theih dingin ah laibu hong hawmsak, a bawlna zong hong panpih J. Thang Lian Pau tungah zong lungdamna ko ing. Hih teng khempeuh hong kigawm ciangin lai sim theih dingin ah, lai a sim theih dingin hong piang ahih manin amaute tungah lungdamna a ko hi hang. Mihing hamphatnate khuavan nuai tangkona, Universal Declaration of Human Rights in a teikhia Tual Khan Suan, proof reading hong bawlsak Reverend Khup Za Go. 1948 kum December kha ni 20 in ah United Nations General Assembly in France gam Paris khuapi ah mihing hamphatnate khuavan nuai tangkona thuguipite pulakna le kipsakna nei uh hi. Tua thuguipite tangkona laimal a kicingin a nungah kikoih hi. Mihingte khangtangthu a kiciamteh ding hih thuguipite tangkona a kineih khit ciangin United Nations General Assembly in UN kipawlna gam khempeuh tungah hih tangkona sunga a kigelh laimalte amau gam tekah mipite in a theih le a tel nading kideidanna om lo in ah amau ukna nuai-a om gam mite in siamsinna sangte le mun khempeuh ah kihawmzak in ah a kihilh theih nading, a kimuh theih a nading a taklat nading le a khiatnate a hilhcian theih nadingin ngetna nei hi. Thuhonna, preambles. Mihing ap min piang khempeuh in luahsuk pianpih vang, dignity a cih maw, a kizusia thei lo hamphatnate a kikimin nei ciat hi cih kisansakna pen leitungah suahtakna, thuman thutanna le kilemna, daihna i bulpi ahih man ahi zongin, mihing in a ngah ciat uh tua hamphatnate kithusimsak lohna le kisimmawhsakna hangin mihing lungsim ngaihsutnate kisiasak in ah siahuai taka gamtatna dong tun thei ahih manin, mihing kithupisakna leitungah mihingte in upna le ngaihsutna bang pulakkhiat theihna, lauhna patauhna panin ah suahtakna, cimawhna panin ah suahtakna pen mi kim in a lunggulh lian pen ahihna pulak khit ta ahih man ahi zongin, mihing in haksatna tuakin cimawh beidongin cih nading dang om nawn lo ahih manin ah ki-ukcipna le kinencipna lang pana kinawk a kul hun ciang nangawnin mihing khat in a ngah ding hamphatna pen thukhun le ngeina dante bangin kepsak hutsak ding a kisapna hang ahi zongin, gam khat le gam khat sanggam banga kizopna mai nawtsak nading pen UN i ngimna bulpi hihna bangin a kisapna ahi zongin, gam khat le gam khat sanggam banga kizopna mai nawtsak nading a bulpi pen a kisapna hang ahi zongin, UN pawl mite khempeuh in mihing ngah hamphatna bulpite a kipan mihing khat in a neih vang le manphatnate, numei le pasal in a kikim hamphatna ngah hi cih thubulpi sungah kipsak pha kik uh a, a tangzaizaw suahtakna sungah a buppi a khantoh nading, nuntak manpha zaw tawh nuntak zawh nading hanciam nading thuciamna nei khinta uh ahi zongin, kumpi gamte in zong UNO tawh mapang khawmin gam khempeuh ah suahtakna thubulpite le mihing hamphatna zuih ding, zahtak ciat ding thute mainawtsak ding kamciam khin zo uh ahih man ahi zongin, hih kamciamna a tangtun kim zawh nadingin kuamah peuh in suahtakna thute le hamphatnate phataka a theih kim ciat ding uh a kisam thu pen ahi hong suak hi. Tua ahih manin mikim in ahi zongin, minam sungah kipawlna om khempeuh in ahi zongin, hih tangkona pen lungsim sungah vom tawntungin, hih hamphatnate le suahtakna thupite, thuguite in a mainawt nading kihilh in ahi zongin, lai tawh kisinsak in ahi zongin, a mainawt zawh nading lamsial in ahi zongin, gam khat sung hitaleh, leitung bup hitaleh a hanciam nadingin United Nations Organization tawh kipawl gam mite sungah ahi zongin, amau ukna nuai-a om gam mite sungah ahi zongin, leitung bup huama man neitakin a kizuih a kisan nadingin kumpi gam khempeuh in le mihing khempeuh in malakna neih ciat nadingun, tu-in United Nations Organization gambup khawmpi in hih mihing hamphatnate khuavannuai tangkona thu pulakkhia hi. Thugui 1, article 1 maw. Mihing a min piang khempeuh in a suah tun limlimin a suaktasa a piang hi a, hamphatna le vang a kikim ciat ngah uh hi. Thulungngaih theihna le a sia a pha khen theihna thupha ngah uh a, sanggam khat hihna lungsim tawh khat le khat gamtat ciat ding uh ahi hi. Thugui 2, article 2na. Mi khempeuh in minam hang, mel pianzia hang, numei pasal hihna hang, kampau hang, biakna hang, gamsung ki-ukna hang le sandan kibat lohna hang, gammi hihna le suahna khanna kibat lohna hang, neih le lam hang, pianna leitang le zalian zaneu hang khatpeuh paulamin kideidanna om peuhmah loin hih tangkona sunga om a kigen thu hamphatna le suahtakna khempeuh a kikimin ngah kim thei ding hi. Tua bek hi loin mi khat i tenna gam in a suakta gam hitaleh, gam khat vaihawmna sunga ki-uk lai hitaleh, amau le amau a ki-uk tuam nai lo gam hitaleh, kumpi gam khat sunga ki-ukna ciangtan nei khat sunga om hitaleh, tua bang thute paulamin kideidanna om thei lo ding hi. Article 3na, thugui 3na, article 3na. Mikim in ama nuntak theih nadingin, ama suahtakna ding le ama lungnop nading hamphatna ngah hi. Thugui 4, article 4. Kua mahmah sila in kinei thei lo ding a, mi khat le khat sila bangin kibawl thei lo ding hi. Sila neihna le sila vai-a sumbawlna peuhmah kikham hi. Thugui 5, article 5. Kuamah kigawtbawl, mulkimhuai taka kibawlsiat, mihing banga ki-en lo, kineusekna le kigawtna phal hi lo hi. Thugui 6, article 6na. Mikim in thukhun mai-ah mihing ngeina banga mun khempeuh ah ki-et ding hamphatna ngah hi. Thugui 7, article 7. Mi khempeuh thukhun mai-ah a kizakim ciat hi a, kideidanna om loin thukhun i hutna le kepna nuai-ah a kibang ki-et ding thu ngah ciat hi. Hih tangkona palsat a kideidanna ahi zongin, kideidanna a kihanthotna ahi zongin, a om zenzen le mikim in thukhun i hutna le kepna a kibangin ngah theih nading thu le hamphatna ngah ciat hi. Thugui 8, article 8na. Thukhunpi ahih kei leh thubullet in a piak hamphatna thubulpite palsatna khat a om tak ciangin a kituahpih thukhen zum pen in phatakin zangna dopna le a hut nang mikim in hamphatna ngah hi. Thugui 9, article 9. Kuamah upmawh thu tawh kimatna, thong kikhiatna le gamdangah kihawlkhiatna pen ngeina hi loin kiphal lo hi. Thugui 10, article 10. Mikim in ama ngah hamphatna le ama mawhpuaknate khensat nadingah amah a kihekna hangin thukhensatna a neihna munah guptuam paihtuam a nei het lo thukhen zumin mipi mai-ah a kilawm a kituakin thu a sit hamtang ding pen kicingin hamphatna ngah kim ciat hi. Thugui 11, article 11. Khelhna bawl hi ci-a mi khat a kingawh peuhmah le tangpi theihin a thu kisit ding a, ngeina bangin amah le amah a kihut khit ciangin thukhun tawh kituakin khial mah hi a kicih mateng tua mi pen a khial lo banga ngaihsut hi ding hi. Neu nihna, mi khat pen khial hi a kicih laitak huna leitung bup thukhun le gambup khat thukhun sunga khelhna a a kiciamteh lo thute ah nasepna ding sep lohna ahih kei leh nasep khelhkhaknate pansan le paulamin a nungsang ciangin mawh hi cih theih nading thu om mawk om lo hi. Mawhna a bawl laitaka gawt nading ngeina zah sanga a gikzaw gawtna zong piak theih hi lo hi. Thugui 12, Article 12. Mi khatpeuh i mimal thusim, innkuan sung thu le inn vai lo vai le laikhak vaite ah thumal lopi-in kikau sim phum mawk ngeina hi lo a, kiminsiasak mawkmawk theih zong hi lo hi. Tua banga thumal lopi tawh kikau siphumna le kiminsiasakna hangin mi khempeuh in thukhun i hutna ngah thei ding hi. Thugui 13, Article 13 a neu khatna ah mikim in ama gam sungah suak taktakin mun khat pan mun khatah lal kawikawi thei dinga, mun khat peuh ah ten theih nang hamphatna ngah hi. A neu nihna ah mikim in a utna le ama tenna gam nangawn kihelin gam khat peuhpeuh ah zinkhiat theihna le ciahkik theih nading hamphatna ngah hi. Thugui 14, Article 14 na, mikim in bawlsiatna tawh a kipelh theih nangin gamdang khat peuhpeuh ah buk theih nading le a kisam huhna ngah theih nading hamphatna ngah hi. Neu nihna, minam le gamvai sepna hang tawh kisai lo a khelhna, UN ngimna le thubulpite tawh kituak lo nasepna hanga khelhna ahih leh hih hamphatna pen paulap thei lo ding hi. Thugui 15, Article 15 a neu khatna ah mikim in kumpi khat ukna gam sungah gammi suah theih nang hamphatna ngah ciat hi. A neu nih, gammi suahna pen dik lo takin kiphiatsak ziau theih ding hi lo a, gammi khat pan gamdang mi khatah a laih nop le laih theih nang zong kuamah in nel thei lo hi. Thugui 16, Article 16 a neu khat, a khangcing khin numei khat le pasal khat pen minam gam hihna biaknate hangin zi le pasal a kineih ding kikham thei lo hi a, innkuan khat suanga kipatkhiat theih nang hamphatna ngah uh hi. A neu nihna, kitenna pen nupa dingte in amau mimal utna le thukimna ngiat bek tawh kibawl thei ding hi. A neu thumna ah innkuan i cih in minam khat hihna sungah leitung ngeina le a kiptual sung kipawlna khenneu khat ahih manin kumpi le tual sung kipawlna in a hut ding ahi hi. Thugui 17, Article 17 a neu khatna ah mikim in neihsa khat peuhpeuh ama aipengin nei tuam thei dinga midangte tawh kipawlin zong neikhawm thei ding hi. A neu nihna ah kuama i neihsa lamsa thukician om lopi-in diktat lo takin mawk suhsak theih hi lo hi. Thugui 18, Article 18, mikim in thungaihsut theihna, thukhentat theihna le biakna tawh kisai suahtakna ngah hi. Hih suahtakna in biakna le upna khek theihna zong huam a, biakna le upna tawh kisai thuhilhna, zuihna, paina le zehtanna zong tangpi tangta mai-ah sep theih bawl theih ding thu a ngah banah a simthamin amah guakin bawl theihna le midangte tawh kipawlkhawmin ahi zongin sep theih ding suahtakna zong huam hi. Thugui 19, Article 19, mikim in ama deih bang ngaihsut theihna le ama hoihsak banga pulak theih nading suahtakna ngah hi. Hih suahtakna sungah kinawngkaisak se lo a, midang thu san theihna ahi zongin gamgi ciangtan om loin thu kizakna khat peuhpeuh tungtawnin midangte ngaihsutna le thu khat peuhpeuh zon theihna, ngah theihna banah amah mah in tua thute hawmkhiat theihna zong huam hi. Thugui 20, article 20 a neu 1, mi kim in suakta takin thudam tawh khawmpi vaihawm theihna le kipawlna bawl theihna hamphatna ngah ciat hi. A neu nihna, mi khat pen kipawlna khat peuh ah kihel hamtang ding hi cih tete theih hi lo hi. Thugui 21, article 21 a neu khatna ah, mi kim in ama gam kumpi i vaihawmna ah ama mimal in ahi zongin, suakta taka kiteel mite zangin ahi zongin kikum theihna hamphatna ngah hi. A neu nihna, mi kim in ama gam sung kumpi nasepna ah midangte mah bangin sep theih ding hamphatna ngah hi. A neu thumna, mipite deihna pen kumpi i thuneihna in bulphuh tawntung ding hi. Tua pen a mantak le a hun lianlian a leitung bupa a kizakim a kizang kiteelna tungtawnin a simthama vote-khiatna le tua mah tawh a kibang suakta taka vote-khiatna ngeina khat zanga kiteelna tawh ki-en ding hi. Thugui 22, article 22, leitung mihing khat hihna tawh mi kim in lungmuang taka nuntak theihna hamphatna ngah hi. Tua pen mihing khat ahihna tawh kisai suakta taka a khantoh nading le vang a ngah nadingin a lo thei lo a kisam nek le dawn, sum le pai, tualsung kipawlna le ngeina tawh kisai hamphatnate pen ama kumpi gam i neih le lam pan ahi zongin, kipawlna paizia tawh kituakin gam khat i hanciamna le gam tuamtuam kipawlkhawma sepna tawh ahi zongin a tangtunsak nading hamphatna ngah hi. Thugui 23, article 23 a neu 1, mi kim in nasepna a neih nang, amau nasep nopna lam teel theih nang, nasepna tawh kisai mun hoih le thudik ahih nang, nasepna pan kimawk tawpsak ziauziau theihna pan kihut theih nang hamphatna ngah hi. A neu nihna, mi kim in kideidanna om loin nasepna kibang sep theihna panin a kikim khasum ngah theih nang hamphatna ngah hi. A neu thumna, nasep nei mi kim in amah le a innkuanpihte tawh mihing ngeina bangin a kilawm a kituak vang a neih nading le a kisapna zui-in tangpi kihutna a ngah beh theih nading hamphatna ngah hi. A neu lina, mi kim in amau metna le noptuamna a hut theih nadingin sumbawl kipawlna phuat theihna le pawlmi suah theih nading hamphatna ngah hi. Thugui 24, article 24na, mi kim in nasep hun sung a kilawm ciang, nai ciangtanna le a hunhuna khasum tawh a khuan ngahna, tawlngak hun le tawldam hun ngah nang hamphatna ngah hi. Thugui 25, article 25 a neu khatna ah, mi kim in amah le a innkuanpihte cidam nading le nopsak nading a kisam khempeuh, an nek tui dawn, puansilh nikten, tenna giahna, zatui zaha kikepna le lungnop nading a kisam tuamtuam dongin ngah theih nading hamphatna ngah hi. Tua banah nasep neih lohna, cidam lohna, sep zawh bawl zawh lohna, meigonna, teek le guai a kipan ama thu ah ahi lo haksatna khat peuhpeuh a tuah hun nangawnin kikep zawh nading hamphatna ngah hi. A neu nihna, nupi le naupangte in a vo zaw in kikep nading, kihut nading hamphatna ngah hi. Nupa ngeina sung pana suak ahi hitaleh, nupa ngeina banga kiteng lo sung pana suak hitaleh, nausuak khempeuh in a kibangin kepna le khoi nading hamphatna ngah ciat uh hi. Thugui 26, article 26 a neu khatna, mi kim in pilna zon theih nang hamphatna ngah hi. Kibulpatna sang le a bulpi siamsinna sang ciang peuhmah a sap om loin kahsak ding ahi hi. Kibulpatna sang ciang pen kuamah peuh pel loin a kah hamtang ding hi. Setlam siamsinna le kivak nading siamsinna pen mi khempeuh in a ngah kim nang kivaihawm dinga, a sangzaw siamsinna zong amau theihna le siamna tawh kituakin mi kim in a ngah theih nading kivaihawm ding hi. A neu nihna, siamsinna in mihing khat a cingtakna, a khantoh nang, suahtakna bulpi le mihing hamphatna bulpite in a mainawt nangin ngimna nei ding hi. Tua banah leitung kumpi tuamtuam sungah biakna le minam vai kikalah khat le khat lungsim kimuhna, lungduaina le kilawmtatna in mainawt a, kilemna a om zawh nadingin UNO i sepna le bawlnate mainawt nang hanciam ding hi. A neu thumna, nu le pa in a tate tungah bang pilna nam guan ding hiam cih thu tawh kisai-in khentat theih nang hamphatna ngah ding, ngah masa uh hi. Thugui 27, Article 27 a neu khatna, mi kim in a kim a panga om tualsung gam sunga om ngeina le tatdan zuih theih nang khutsiam pilna sungah gualnopna le science pilna pan kingah mainawtna le metnate kihawmin ngah theih nading hamphatna ngah hi. A neu nihna, mi kim in lai tawh kisai, khutsiam pilna tawh kisai, science pilna tawh kisai in ama bawlkhiatna pan noptuamna le minphatna a ngah dingte phatakah a kihutsak nading hamphatna ngah hi. Thugui 28, Article 28, mi kim in gam sung le leitung bupah hih tangkona sunga kigen suahtakna le hamphatna a kicing takin a ngah theih nading hamphatna ngah hi. Thugui 29, Article 29, a neu khatna, mi kim in mihing khat ahihna pen suakta tak le cingtak takah a khangcin zawh nangin ama omna gam sungah vaipuakna nei hi. A neu nihna, mi kim in ama suahtakna le hamphatnate zat nang, ngah nang tawh kisai in midangte i suahtakna le hamphatnate zahtaksak dinga democracy thuguipi zui-a vaihawmna tawh a kilawm a kituakin a sia a pha khentel a gamtat ding, tangpi tangta in lungnop daihna a ngah nading le khuasung gam sungah nopsakna a om nadingin thukhun phalna a om ciang bekin gamtat ding ahi hi. A neu thumna, hih suahtakna le hamphatna thute pen UNO ngimna le thubulpite tawh ki-elpuakin bang thu bang la ah zat ding hi lo hi. Thugui 30, Article 30, hih tangkona sunga thu khat peuhpeuh pen hih sunga kigen suahtakna le hamphatnate suksiat nopna lungsim tawh kumpi khatin ahi zongin, mi pawl khatin ahi zongin, mimal khatin ahi zongin, na sema gamtat nangin bangmah deihkaih tawm thei lo ding hi. Lungdam ei, nong etsak uh.